Pangarantoan, Bapak Andi Pinaribot, na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tapahohom ma, taparade ma rohanta, martangiang ma hita di pasahatonta i. Amen. Sadari on, 25 Desember 2021, i ma puncak ni sude las ni rohanta mamestahon parningotan hatubuan ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpungu do sude angka na porsea manghamauliatehon balga ni asi ni roha ni Debata, na manongos Anakna na sasada i, gabe haluaon ni sandok manisia. Antong, sian hami parhalado partohonan, hupasahat hami ma selamat ari pesta Natal tu hamu saluhutna. Mangasahon ari na uli, ari parningotan hatubuan ni Tuhan Jesus Kristus sadari on, marsihorasan ma hita di bagasan dame dohot las ni roha. Hundul ma hamu saluhutna. Hamu angka dongan, taolophon jala tainehon ma hajujungan ni pesta parningotan hatubuan ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, marende ma hita. Ale Debata Ama na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamauliateon husombahon hami tu Ho. Marningot silehonlehonMi na balga i tu hami jolma na di Pardanglangun. I ma AnakMu Jesus Kristus, na sinuruMi sian banua ginjang mandongani hami. Gabe na tabo Ibana jala na pogos, pola tubu Ibana di bara ni parbadia i, asa mamora hami. Sai rajai jala tugutugu hami marhitehite Tondi, asa lam huida hami godang ni holong ni rohaM na pinapatar ni AnakMi. Amen. Patik ni Debata di pesta bolon parningotan patuduhon ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, tarsurat di Lukas bindu 2, mamungka sian ayat 10 ro di ayat 11. Alai didok surusuruan i ma tu nasida: Unang mabiar hamu, ai barita hamalas ni roha godang do hubuat tu hamuna, parsaulian ni sandok bangso i. Ai naung tubu do di hamu sadari on di huta ni si Daud Sipalua i, i ma Kristus Tuhan i. Antong rap mangido ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do balga ni holong dohot asi ni roham di hami. Dilehon Ho do AnakMu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, tubu di bagasan haleaon, manaon na poso, pola ingkon mate tarsilang asa gabe haluaon di hami. Dia ma nuaeng dibaen hami tu Ho balos ni i? Jotjot do mambalga hami manang janjinami tu Ho. Hape ndang boi ulaon hami. Molo jumpang ari Natal sisongon on, sai maluari do hami marhite angka endenami mandok: Hulehon di Ibana sude na di ahu on. Olo, olo, Molo tung i pe, sai asi roham di hami, sesa ma dosanami. Ganup jumpang ari Natal sisongon on, sai huendehon hami do, sai naeng haholonganku Ho ale Tuhanki, nang marsak las rohangku ingkon lam ganda i. Hape jotjot soarmu ulaon hami, jotjot ndang huhaholongi hami Ho, sian nasa roha, ateate, pingkiran dohot sian nasa gogonami. Suang songon i ndang huhaholongi hami donannami dohot sandirinami. Nang Ho dia hamusunami. Holan di masa ni pangunjunan, sitaonon, arsak dohot parungkilon do huringkoti hami Ho. Molo adong di hami pe, nunga pintor ro ginjang ni roha. Molo so jumpang pinangido ni roha, nunga pintor mandele laos manundahon Ho. Jotjot hami Ho. Tardapot hami gabe angka jolma pargabus. Asi roham di hami. Pargogoi hami mangkaholongi Ho dohot angka donannami, lumobi nang musunami. Ale Tuhan Debata, mansai burju do Ho mamasumasu ngolunami. Di parianakhonon, di ulaon siganup ari, dilehon Ho do di hami arta, sinamot, pansarian dohot na asing. Atik pe jotjot sai hupasoada hami do i na songon pasupasuna. Hape dia ma haburjuonnami nuaeng hulean hami tu Ho, dohot tu huriam balos ni na hujalo hami suksuk sian Ho. Hata ni ende na sai huendehon hami ganup jumpang ari Natal ma Ho. Burju nang lehononku di Ho rohangki on. Tung adong ma haburjuonnami tu Ho Tuhan. Tung na hulehon hami ma rohanami tu Ho. Molo tung adong hulehon hami peleannami, pintor tuk ma i balos ni pasupasuna na sai godang i. Ale Tuhan, ajari hami asa burju mangalehon rohanami dohot dirinami tu Ho. Tuhan gabe bolusan dohot pangalaosion hita tu Debata. Dan tapatolhas hita i sasada-sada di ari on. Alai tung dia pe dosanta di adopan ni Debata. Barita na uli di hita ari pesta hatubuhon ni Tuhanta Jesus Kristus on mandok: Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Holan do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Asa hangoluan na saleleng-lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Epistel di pesta bolon hatubuhon ni Tuhanta Jesus Kristus, tarsurat di Jesaya 52, mamungka sian ayat 3 ro di ayat 12. Nunga hurothon tu atas paetmu ale Jerusalem, angka parjaga manipat ari manipat borngin, tongtong ndang pola sip nasida. Hamu ale angka na pasihothon Sion tu Jahowa, unang tung marpansabian hamu. Nunga pola maruari Jahowa tu siamunna dohot tu tangan ni hagogonna, na so tupa be lehononku temem, panganon ni angka bosum, jala na so tupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu naung hinanganonku. Ruar ma hamu, ruar ma hamu sian angka harbangan, sai pahorhon hamu dalan ni bangso i. Palertes, palertes hamu ma dalan lolong i, palulu hamu angka batu, patindang hamu ma parhombol ni tongatonga ni angka bangso. Jadi goaran ni halak nasida bangso na badia, angka na pinalua ni Jahowa, jala ho targoar na hinaholongan, huta na so sitadingkonon be. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na manghilehonsa. 25 Desember 2021. Satu, Natal pertama 25 Desember dan perjamuan kudus. Hari ini, Sabtu 25 Desember 2021, gereja kita akan melaksanakan perayaan Natal pertama sekaligus perayaan sakramen perjamuan kudus. Ibadah perayaan Natal pertama ini akan dilaksanakan pada pukul 7 WIB, pukul 9.30 WIB, pukul 12 WIB, dan pukul 17 WIB. Sakramen perjamuan kudus dirayakan oleh pendeta di tempat duduk masing-masing. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk dapat memperhatikan dan mengikuti ibadah sesuai jadwal tersebut. Kedua, perayaan Natal kedua. Besok, Minggu 26 Desember 2021, gereja kita akan melaksanakan ibadah perayaan Natal kedua. Jadwal ibadah akan dilaksanakan empat kali, yaitu pukul 7 WIB sekaligus pelayanan sakramen baptisan kudus khusus, pukul 9 WIB, pukul 11 WIB, sekaligus ibadah pansangkoron sintua, dan pukul 17 WIB. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk memperhatikan dan mengikuti ibadah sesuai jadwal. Area perparkiran. Diberitahukan kepada seluruh jemaat untuk menjaga ketertiban perayaan Natal. Maka area perparkiran dialihkan ke samping gereja selama perayaan Natal 24 Desember sampai 26 Desember 2021. Penyampaian amplop persembahan kebaktian Natal keluarga. Diinformasikan kepada seluruh jemaat bahwa masing-masing keluarga dapat menyampaikan amplop persembahan kebaktian Natal keluarga melalui sintua wilayah masing-masing atau dapat diserahkan pada saat penyampaian persembahan di gereja atau dapat ditransfer ke rekening keluarga. Bila sudah ditransfer, dimohon untuk mengkonfirmasi kepada bendahara gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. marhite dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Barita na uli di pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhanta Jesus na tahalashon sadari on, i ma na tarsurat di Evangelium ni si Lukas di bindu 2, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 7. Songon on ma didok disi. Dung i ro ma uju i parenta sian Kesar Agustus, ingkon suratan nasa jolma di gomgomanna. Paminangan parjolo ma i uju digomgomi si Kirenius, tano Siria. Jadi borhat ma sude asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Borhat ma nang si Josep na sian Galilea, sian Nasaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud na margoar Betlehem, ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurathon dirina rap dohot si Maria, oroanna i naung gabe galia. Jadi di na disi nasida, gok ma ari ni hangoluanna, ditubuhon ma anak hambajuna, diborhos ma, dipeakhon ma tu bagasan panggatatan, ala so adong inganan na asing di parniaman nasida. I ma sahatna. Damang dainang na pasu-pasuon di hurianta dohot angka dakdanak sikola minggu. Tarima kasih do taon on sian taon na salpu. Atik pe tongon dope di tonga-tonga ni situasi pandemi Covid-19. Molo taon 2020 memang antar dibatasi dope di hati i. Atik pe saonari pe tong dope dibatasi. Alai rasa biar taon 2020 hera mangguhi sahat masyarakat Indonesia. Bahkan dohot do nang mangguhi halak Kristen di sahat portibi on. Manghilala pangontak ni pandemi Covid-19, mambahen ingkon gabe adong keterbatasan laho manghalashon taringot tu Natal ari hatubuan ni Kristus Jesus. Atik pe di tonga-tonga ni umur na songon i, memang saonari hot dope adong na nigoranna pandemi Covid-19. Jala memang molo rap tapaihut-ihut, sai torus adong angka na nigoranna rupani varian-varian baru na nigoranna Omicron saonari. Lapatanna, hot dope sandok mulutna sasintongna manjamothon taringot tu arga ni prokes di tonga-tonga ni sandok parngoluonta. Alai amang sadari on luar biasa do. Di hami di ginjang songon i ma torop. Mulai sian dakdanak sahat tu angka na matua. Las songon i ma torop. Sude ma hita marlas ni roha, angka amang dohot angka inang nami. Di Natal hatubuan ni Kristus Jesus on. Ala memang tu sude horong do Natal hatubuan ni Jesus mapangkorhon. Mangurusi sandok ngolu ni jolma. I do molo tabereng sian fakta historis taringot tu hatubuan ni Kristus Jesus. Ai bagi tandok ni do saksi disi. Panipiani. Jadi tong disi do ngolu ni angka horong partoru na nigoranna angka parmahan. Parake parmahan. do hami. Ai barita na so torang, godang do na hupasahat tu hamu. Jangan takut. Ninna tu angka parmahan uju i. Laho manayang pos ni roha ni nasida. Ndang pinangan hata ni mabiar pos ni hatiha i. Hinorhon ni Kaisar Agustus, pasongon i nang Raja Herodes. Alai Natal hatubuan ni Jesus i mangurusi roha nasida, asa memang pos roha nasida. Songon saksi laho mamaritahon taringot Kristus Jesus, Mesias, Raja hadameon i. Tabereng do Natal hatubuan ni Jesus mangurusi, mangkaporhon nang tu tonga-tonga ni ganup ngolu ni halak na nigoaranna rupani keluarga. Jadi, di bagas tabereng, di bagas tabereng. Ditorusi Natal hatubuan ni Kristus Jesus i do taringot tu keluarga ni ganup marhite keluarga Josep dohot Maria. Di na ro parenta sian Kaisar Agustus mandok asa pasurathon dirina marhite parenta sensus. Ndang oya do nasida, ndang taat do nasida, ndang unduk do nasida tu parenta ni Kaisar i. Sebagai warga yang baik, sekaligus sebagai warga na mangihuthon Kristus Jesus, olo nasida. Mereka dipatuduhon do bahwa memang parroha na bona nasida, parroha na daulat nasida, bahwa memang ngolu nasida pe na botul-botul na unduk pangoloi di nasa lomo ni roha ni Debata. Ndang holan i, tabereng angka amang dohot inang nami, ditorusi Natal hatubuan ni Kristus Jesus do nang ngolu ni angka para intelektual di hatiha i. Na dohot do parroha sian Purba sebagai orang-orang intelektual, tangkas mangkilala ma songon dia parroha ni Natal hatubuan ni Jesus i. Dung dibege nasida taringot tu hatubuan ni Jesus, jala bintang rupani dibaen di nasida. Dung jumpang nasida hatubuan ni Jesus, aha ma respon nasida, aha ma alus nasida? Ndang tarsomba do nasida tu adopan ni Jesus. Ndang marsiadu nasida mangalehon silua nasida tu hatubuan ni Kristus Jesus. Dilehon do hamajuon, dilehon do sera, dilehon do angka na asing, songon upahan ni pasu-pasu nasida. Alai sian sisi na asing angka amang dohot angka inang nami, boha muse do respon, boha muse do pangkilalaan ni na nigoaranna rupani orang-orang na sangap, orang-orang na marmulia, orang-orang teknokrat, songon Raja Herodes dohot Kaisar Agustus dohot angka na asing. Diboto do hamu angka amang nami dohot inang nami, manang songon dia parlalaon sikap ni Raja Herodes, tokoh teknokrat di hatiha i. Tarsongon ibana, hubege barita hatubuan ni Jesus. Tarsongon, alai laos gok biar ibana. Dia terkejut sekaligus dia merasa takut. Gempar istana Herodes di hatiha i. Ala adong barita taringot tu na ro ma raja hadameon. Tapi tubu di bagas rohana ma songon dia. Wajar do i, songon raja na bongkar ibana di hatiha i, gabe adong pangkilalaan ni ibana mandok, ai na adong dope raja na binaen raja ompu. Na adong dope raja na ompu tinggal sian hamu na ompu. Na adong dope raja na sumangat sian raja ompu. Ndang alani i do pintor hatop ibana laho manuru rupani angka stafna. Diori hamu, lului hamu, di dia do hatubuan ni raja na nigoaranna i. Asa dohot hamu somba tu ibana. Hamu sitanduli begeon hata ni angka amang dohot inang. Asa dohot hamu somba. Supaya kita. Torus do i. Memang marpangontak tu tonga-tonga ni sampulu. Sasintongna ndang pola di zaman na jolo be i. Laos di zaman modern sisaonari pe, bahkan sisaonari pe, memang marpangontak do i tu tonga-tonga ni ngolunta. Cuma normal rupani na kan, na adong pandemi COVID on. Walaupun akhir bulan November, oke, kan, kalau songon i na masih, songon rupani merayakan Natal. Apalagi mengatakan rupani di awal bulan. Sudah masih ada. Masa sudah. Angka i ma, angka i na rupani tong, hitung-hitung. Jadi mata putus ya. Wah, kan asli. Ima hebatna rupani taringot tu pangontak ni tonga-tonga ni sampulu, mulu be hita tu. Alai, nuaeng do dipangkulingi hita ari pitu. Molo songon i pe marasi angka alus singkat ni ganup ngolu ni jolma di hatiha i, partuhoronna. Asa songon i pe na pinatei di bagasan turpuk on rupani, bahwa memang Natal na parjolo dipake Debata do parhorasan di portibi on laho pasaut sangkap ni Debata. Dipake Debata do parhorasan di portibi laho patulus sangkapna. Na tadok nangkin Kaisar Augustus mamarentahon pahupa parenta sensus. Halason ma pe sasintongna, lucu i. Tonga-tonga ni harajaon Romawi. Manang na Debata rupani pangisi ni luat i mangaranto, mangaranto tu bona ni pinasana. Laho pasurathon di negara. Sai digoari do Kaisar Agustus, ima kaisar na manggomgomi di tonga-tonga ni Roma. Jala dirajumi do ibana na gabe asangan na marmulia. Bahkan digoari do ibana rupani na gabe sipalua. Sipalua taringot tu portibi on sian hapogoson tu kemakmuran di jabal emas di hatiha i. Asa ima biar ni raja rupani maradu ibana di hatiha i. Asa pe dicap ibana na gabe raja sipalua. Asing ni ibana rupani memang mangarajai di tingki ni si Kirenius, ima di raja, sama raja Siria. Ibana pe tong do halak na kejam. Ibana pe tong do halak na koras. Tabayangkon angka amang inang nami, di tonga-tonga ni gejolak politik na sisongon i, di tonga-tonga ni rasa patut, rasa biar di ganup ngolu ni angka agama. Justru disi do Debata patulus sangkapna di hatubuan ni Kristus Jesus Tuhanta i. Natal dipake Debata do parhuaso portibi laho pasaut sangkapna. Na paduahon, Natal hatubuan ni Kristus Jesus na parhuaso di bagasan huaso. Ima laho mangorbihon saluhut ngolu ni huria, asa tongtong barani roha pangoloi di nasa parenta ni Tuhan. Tapi ma na songon dia hapogoson ni roha ni keluarga Josep dohot si Maria. Ndang bulus nasida marpangoloion di parsoloan ni parenta Kaisar Agustus di hatiha i. Tapi pun loja nasida, angka amang inang nami. Loja nasida mardalan sian Nasaret sahat tu Betlehem. I na mangejang. Na marbatu-batu, na martua-tua, na songon dalan sisaonari, dalan tora, dalan COVID. Sidalani nasida. Dalan ganjangna didok sampe 170 kilometer. Sian Nasaret sahat tu Betlehem. Coba kita bayangkan, nunga loja nasida, gabe-gabean muse si Maria. Alai di tonga-tonga ni ngolu na sisongon i pe, ndang gabe sundat las ni roha ni si Maria dohot si Josep. Diluluti do pardalanan i. Dioloi do parsoloan i. Taat do nasida di sandok nasa parenta ni Tuhan i, parenta Kaisar Agustus. Hanya ala parroha na godang nasida. Ala parroha na bulus nasida. Ala na porsea nasida di nasa na nidok ni Tuhan i. Na patoluhon, na tano hatubuhon ni Kristus Jesus na talas di bagasan bagasan i ma paboahon asa mangolu hita di bagasan hasegepon. Hasegepon do na sumaphon ni hatutubu ni Kristus Jesus Tuhanta i. Ai di bagasan hasegepon dipasaut Debata hita. Nian, ndang na so tarpatupa Debata na umbalga uju i. Ndang na so tarpatupa Debata tanda halongangan uju i. Ndang na so boi tarbaen Debata asa gabe boi rupa ni Kristus Jesus Mesias i tubu rupani di hotel na berbintang lima. Ndang na so boi tarpatupa Debata Mesias Jesus Kristus i rupani ingkon boi ibana tubu nang di tempat tidur, nang di tempat tidur. Alai, ndang songon i. Dipasaut Debata. Ndang songon i tahi ni Debata. Ndang songon i hatutubu ni Kristus Jesus Tuhanta i rupani. Ai Jesus na tubu i, didok di bagasan turpuk on songon dia? Diborhos jala peak dipanggaga. Artinya jolo pe di hita Batak, songon na so hian diborhos hape. Paling tidak adong ramping mamborhos. Adong ramping rupani mamborhos. Molo so i mandar tongunan na gigi, taso i ma rupani. Pasti adong. Na gabe ganti ni rampingna rupani. Karena dia dibaringkannya di dalam palungan, karena tiada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Sebenarnya ini adalah merupakan sebuah ironi. Kenapa? Ini merupakan yang aneh, tapi nyata. Sama sekali di luar dugaan daripada pikiran manusia, di luar dugaan daripada kita umatnya. Kenapa? Bagi anak Allah, pemilik mutlak dari segala sesuatu, yang memiliki segala sesuatu, ketika dia datang ke dunia ini, ke dunia miliknya, tidak diberi tempat bagi dia. Ndang keanehan do i. Ai ibana do na puasa, ibana do na memiliki sude. Alai uju ro ibana rupani tu tonga-tonga ni nampuna ni ibana, tong ditulak portibi on ibana. Jadi gabe ate, disungkun. Ai adong dope inganan ni siamang, inganan ni hatiha i. Adong dope inganan ni si inang, inganan ni hatiha i. Adong dope inganan ni siamang, sama hatiha i. Karena tidak ada tempat. Maka anggota gereja nami, Kristus Mesias, pemilik segala sesuatu itu, kepadanya hanya diberi palungan. Yesus yang lahir dibungkus dengan lampin dan dibaringkan dalam palungan, ini pertanda solidaritas Yesus terhadap kita manusia. Asal solidaritas ni Tuhan i, mari kita contoh. Syukurlah bagi Yesus yang lahir itu, justru karena tidak ada tempat bagi dia, kita beroleh tempat. Justru karena tidak ada tempat bagi dia, kita diberi hidup. Justru karena tidak ada tempat bagi dia pada saat itu, kita diberi keselamatan. Justru karena tidak ada tempat bagi dia pada saat itu, kita juga diberi sukacita. Dia menjadi miskin agar kita menjadi kaya. Inilah sebagai puncak kasih Kristus atas kita, atas dunia ini. I ma puncak holong ni roha ni Debata maradophon Dia mau datang, walaupun dunia ini menolaknya. Dia yang sudah kita beri tempat, mau memberi tempat bagi kita. Dia yang hanya diberi tempat bangunan yang hina, mau memberi kita tempat yang begitu mulia di sorga. Inilah bukti kasihnya yang begitu besar. Sekali lagi, inilah bukti kasih Allah akan dunia ini yang begitu besar. Alani i angka amang inang nami, tonga-tonga ni ngolunta. Boha ma hita di tonga-tonga ni parngoluonta siganup ari, di tonga-tonga ni pandemi Covid-19 rupani, terus menerus asa mangolu hita di bagasan haserepon. Mata sebagai gambaran kesedihan hati. Tadi saya bilang di ibadah jam 7, tapi sudah las ni rohanta angka inang dohot angka amang nami, molo apalagi yang berarti, besok-besok tadi. Molo gabe sada rupani, mamburi, kantor, bisa kidong, bisa jalan di luar. Molo gabe rupani ikan asin na gabe tapangan rohanta. Na gabe suda las ni rohanta, ala memang i na pinatuduhon ni Kristus Jesus Mesias. Dia lahir untuk kita dengan penuh kesederhanaan di tonga-tonga ni sandok parngoluonta. Natal, pesta solidaritas. Allah yang turun ke dunia dan menjadi manusia dan sama dengan manusia, pertanda solidaritas daripada Yesus akan penderitaan kita, akan perasaan kita, akan hidup kita manusia. Saya selalu mengatakan, ketika Yohanes mengatakan itu di dalam kesaksiannya, tapi dalam memakai jalan dari dan tengah-tengah melakukan Firman telah menjadi daging dan bersama-sama dengan kita, dan Dia dengan kita. Artinya apa? Bahwa memang Allah yang memang tinggal yang begitu tinggi, yang begitu transenden, Dia mau turun serendah-rendahnya bersama dengan kita dengan tujuan hanya satu. Bagaimana Dia untuk memanusiakan manusia-manusia dunia menjadi manusia-manusia baru. Bagaimana Dia untuk memanusiakan manusia-manusia dunia menjadi manusia-manusia anak-anak Allah. Alani i angka amang dohot inang nami, tahamuhula barita hatubuan ni Kristus Jesus i di tonga-tonga ni ngolunta. Nunga Ibana. Nunga di tonga-tonganta Ibana. Nunga di tonga-tonga ni sude ni ngolunta Ibana. Uju di bagas dope hita. Uju karejo hita. Uju mardalan hita. Uju di tonga-tonga ni sude aktivitasta pe hita. Disi do Ibana. Ai Immanuel i, ngolunta do Ibana. Ganup ari, ganup tingki. Tong, tarsangkut, tahalashon hatubuan ni Kristus Jesus i. I ma pangolhon sandok ngolunta siganup ari. Amen. Hatubuan ni Jesus. Ro Ho tu tonga-tonga ni portibi on, mamboan las ni roha, mamboan hangoluan. Dipatutuhon Ho do dirim Tuhan. Pola gabe roham Ho. Asa tung tangkas dihilala Ho Tuhan pangkilalaan ni hami jolma. Asi ma roham. Molo didokkon Ho hami di ganup inganan nami, di ganup ulaon nami, sai godang ma hami, sai mangolu ma hami di bagasan tongon. Sai torus ma hami gabe duta-duta hanami na sian Ho di tonga-tonga ni portibi on. Manang na di dia pe hami tutu marningan. Asi ma roham di hami Tuhan. Di bagasan haserepon Ho tu tonga-tonga nami. Jala saor tu tonga-tonga nami. Asa tung tangkas Tuhan. Nang ngolu nami pe sai maniru nasa parrohamu ale Jesus. Jala manjalo di rohangku marhite parpadanan na badia. Sai parbadiai ma roha dohot pingkiran nami ganup. Asa tung ias roha nami manjalosa di bagasan tortor silaon. Jala taruli hami di hasesaan ni dosa. Pasupasu ma hami ganup. Sude ruas ni huriam. Sude parhalado ni huriam. Suksuk denggan ni basam. Antong marsangap ma goarmu. Ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Satu acara parpadanan na badia. Adong ma sibotoonta di tingki pajalo parpadanan na badia. Na parjolo, annon jongjong ma sude ruas di huria na manjalo parpadanan na badia i di hundulan na be. Ro ma pandita tu hundulanna, laho pasahat roti dohot anggur. Dilului ma di angka amanami, inanami na di ginjang, asa boi annon tingki hita, hita laho manjalo parpadanan na badia i. Taatur ma dohot hita. Na paduahon, na so mangkatindangkon haposanna i, unum sidi, hundul ma annon di inganan i. Dohot na patoluhon, semoga tadi masuk rohanta, laos pasahaton ma do peleanta tu harajaon i. I ma boa-boa ni hita dohot angka inanami. Antong taparade ma rohanta ganup, disiholi rohanta mangangkuhon panghophopon ni Jesus, asa terjambar hita di haluaon na pinarade i. Martangiang ma hita di bagasan rohanta. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 152. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham dohot ma hami na pungu dison. Andorang umbahen hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos ditubuhon hami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami na so dahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taipi rohanami, asa lumobi hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka na pinarhamaon ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i tatimbang ma jumolo manang na tau hita bangun na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na ulu roha, jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so denggan, jala na manopot di dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. keluarga na dohot dongan na badia, unang be jolo sibolis, unang be didenggan mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i. Tung botohon hamu ma holso dohot rade ni roha. Alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus, naung mate jala mangulak mangolu huhut hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia. Dibahen i, patangkas ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma suhut-suhut on. Jongjong ma hamu saluhutna. Diparhatutu rohangku, halak pardosa do sian hatubuan, dohot halak ni pangalusi ni patik ni Debata. Molo diparhatutu rohangku, dok ma on. Na marasa do roham ala ni dosam, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam, molo songon i roham, dok ma on. Diparhatutu roham, naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate, dohot naung mangolu dohot ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songon i diparhatutu roham, dok ma on. Olo do ho manggoarhon sian roham rade ni roha dohot holso ni roha. Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahon ho. Jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sisaor ni Debata sude dosam. Molo songon i roham, dok ma on. Antong, tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma dosanta. Tutup hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Halak pardosa godang do hami. Ai jotjot do hulahusi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot suhut. Molo baloshononmu tu hami hombar tu pangkahinaanmi. Ale ala ni godang ni asi dohot holong ni rohamu, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung dilehonmu tu hami. Ala ni i, hubanahu hami mangido tu Ho. Asi ma roham ma hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu roha ni Tuhan, saleleng ni tangkongki hami. Amin. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mangulas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na hinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus dohot tu hamu, pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, horiasan nang saleleng-lelengna. Amen. Hundul ma hita. Marende hita. Tuhan Jesus Kristus do, sapu-sapu borngin i tarjehit Ibana, didok ma mauliate, dung i dipondoli ma i, diparlehon ma tu angka susianna, huhut ma didok: Jalo hamu ma jala pangan ma, daging do i na nilehon hamatean hamu. Baen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jala dung nasida mangan, dibuat ma panginuman i, dung i didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma sude hamu manginum sian i, ia panginuman on padan na imbaru ma on marhite-hite husangku, na manusehon pangurahan hasesaan ni dosa. Sai baen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Antong ro ma hamu umum ni sude. Ida jala baen hamu ma denggan basa ni Debata. Buku Ende nomor 9 ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na bansai. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala unang huhalupahon denggan ni basana sudena. Ibana do mamesa dosamu sudena, jala Ibana pamalum angka sakitmu sudena. Ibana paboaon ho sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka anakkonna, asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus huhut hita, uju pardosa do hita. Antong, ndang mambuat hita nuaeng sian dosa. Nunga gabe parpintor hita, hinorhon ni Ibana i. Dibahen i, sai pujion ni pamanganku dohot rohangku, dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata. Olat ni on ro di salelenglelengna. Amin. Tatangiangkon ma tu Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangulupos. Pasahat hami ma sian hami pelean nami tu Ho, sai jalo ma i gabe na khusus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa hupasahat hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite Gogo Tondi, asa hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam tiru hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata, Debata na tongtong na so marmula na so marhasohotan. Hupuji hami ma Ho ala saut sude tahi nang sinangkapmu, andorang so marjaha dope hasianganmu. Ndang tarapot sude sangkapmu, ndang suda tahi na bage dibaen dosanami. Ala ni holong ni roham na balga na so haruduran. Dibahen i mauliate ma rohanami tu Ho, ala naung saut sangkapmu, i ma parsuruon ni Anakmu gabe sipalua jala sipangolu hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahon dosa. Onpe sai asi ma roham di hami, tu Togihon ma hami tu anakmu. Sai baen ma hami gabe suruan tu hita, asa upa ni halojaonna i hami. Ala ingananna na parbegu i dohot hangoluan di Tuhan, asa Ibana nampuna hami, jala hami nampuna Ibana. Sai sungkun ma huriam sadari on, asa diingot haporseaonmu dohot hagogoon ni anakmu gabe jolma, laho mangurupi hami pardosa. Sai sungkun ma parhalado di huriam, mamaritahon barita na uli i tu saluhut halak, naung patar hasangapon, jala naung jumpang dame dohot hasadaon. Sai lehon ma pintu na buka tu angka na so porsea tu, asa ro nasida mangoloi Tuhannami Jesus Kristus. Sai rajai ma saluhut raja dohot angka suruanna, asa diboto nasida naung dilehon Ho raja, jala Tuhan na sumurung i ro di saleleng ni ngoluna. Sai lehon gogo tu angka na di bagasan unjungan, pangkulingi angka na marsa, jala palua angka na tarpukul. Sai tatap jala ondingi angka na pinaruru ni halak ala ni goarmu. Sai tongtong jala pasupasu hami sude, angka na manggoda dohot di bagasan Tuhan Jesus, Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana tu ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Salam sehat, horas ma di hita saluhutna.